Draga Dejanović, za slobodom. Čarna goro, al si puna tijanoga lada, puna čara, bajna cveća, puna rajskog slada, tijanoga lada. Al što kriješ u nedrima tvoje tihe duše, čuvaj, jer među cvećem to su bele ruže, tvoje tihe duše. Kad nam pade naša slava u Kosovu ravnom, neku tebi bele ruže odenu se slavom u Kosovu ravnom. Pa tu slavu nek donesu, nek presade vamo, nek u srpstvu zamiriše cveće negovano, kad presade vamo.